มารอบนี้ก็มาลุยeFootballดีกว่าเล่น PUBG แล้วปวดสมองมันเล่นเกมฟุตบอลดีกว่าเราเปลี่ยนแผนใหม่ละลองเล่นแบบ CM 2 ตัวบ้างอันนี้มันมีอะไรให้เล่นแล้วได้อะไรบ้างวะเลือกทีมยุโรปแน่นอนอยู่แล้วดิได้อะไรอ่ะเนี่ยลุยญาติลุยเลยเดี๋ยวดูแผนกันดิเจ้าฟิลิกโอเคมันไม่มีคนเล่นหรอวะเฮ้ยเน็ตเสถียรวันนี้ผมเจอเน็ตแบบกดยังไงก็ไม่ไปอ่ะกดช้ามากๆเลยโอเคชุดได้อยู่เขาแก้แผนเหรอแก้ตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยนะอ้าวหลุดหรือไงเนี่ยหายยาวเลยเว้ยหลุดบอมาละ The opening day of the competition accompanied by all the regular hope and expectation. The entrants start together on the same line. Everybody has nothing. Previous editions of this competition have provided so much drama down the years, so much romance as well. This year's vintage will no doubt do the same. You can sense that extra spring expectancy in everybody's step, even those of the officials. So let us hope that it lives up to billing. We're being met here by this wall of Catalan noise, 100,000 or so supporters singing in unison, and boy, it is some racket here. The action has already started. Gavi. Skillfully cut out. He is so at ease on the ball. Looks to the other side.
It's a pretty loose pass. Jim, who do you reckon is pivotal? Yeah, Marc-Andre Ter อื้อ Stegen. หือชาร์จนานว่ะอา He's ราโค got everything you'd want from a top-level keeper. Great shot stopping, but also a Sorry. very cool head and a good organiser. What's more, he's very happy to play sweeper keeper behind that defence, mopping up loose balls before picking a pass and get his team on the front foot again. Yes, getting the best out of him will count for so much. Joao Felix. ง่ายว่ะ Now the counter. Now it's Vinicius Junior. Romeu. Joao Felix. Yeah, we're actually currently watching a contest of in-situ Lewan. probing. The only way is up, I hope. เฟลิกซ์ปั่นอื้อหือ He's missed, but not by that far. A more than decent attempt, Peter. อุ้ย Caught offside that time. ออฟไซด์เหรอวะมันไม่น่านะโหนิดนึงว่ะส่องก่อนมันหักหลังหักกับหลังมา And that's been won straight back. And that could set him on his way. สวยเรวันสวย Goal! Barcelona! Barcelona are in front. Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football. Barcelona penetrate first. It is a truly precious lead. Because of that first goal now, it's a great opportunity to make it one-way มา traffic and add คน to เด้ this lead. เปิด And that has been cleared. Oh, good spread. Joselu. Bellingham. Played out to the left flank. Camavinga. Now it's Toni เฮ้ย Kroos. ยังไม่ได้อีกโอริโอ Bellingham! And the keeper passes the test. It's quite a show he's putting on here. This is excellent work. That's going right the way across. Joao Felix. And here's Lewandowski. Oh, that's ไม่ถึง wonderful alertness. A slightly better ball would have led to a very different outcome there. Barcelona clearly should have gone for the easier pass. Now they'll have to quickly regroup. Now it's Joao Felix. สวยว่าเรวัน He scores! And they're at it again. พี่สตรีม2 เกมเลย สวัสดีครับน้องโค And โล how about the ของจริง timing ป่ะ of the pass and run? They've worked it before, and no doubt they'll work it again. อยากเล่น2 เกมไหมก็สตรีมไว้2 เกมเลย Barcelona grab a couple of goals without reply. It's 2-0. We're looking at a very different game now. The command has been established. Rafinha. อุ้ย That's เออ clear ฟาว cut. ดิ It's a free kick. There could be trouble here, but for now the ของจริง referee ของ is จริง keeping his cards in his pocket. เมื่อไหร่ฟิวแบบสัก 4-5 เกมก็ไม่ลงขึ้นกันตายเลยอะ And here's Lewandowski. It's Lewandowski! It's loose, and there's a race for the ball. And it's Romeu. ไม่ถึง Joselu. ให้หน่อย Vinicius Junior. Shin to Sorry. shin, bicep to bicep, and he wins out. โอ้โหฟาวเปล่าไม่ฟาวเหรอวะ And it's Toni Kroos. Gets his pass away. สวย Well, that was well positioned and well pinched. They can't hurt with their backs to goal. ส่งให้มันทะลุทะลวงกว่านี้หน่อยดิ Bellingham! เบลลิงแฮม
Oh, the keeper's done อย่า ever so อย่า well. Bellingham ไม่ง่ายหรอก simply ยิง didn't do จัง anything หวะ wrong. ถ้าไม่ He ชัว was ร์ thwarted by brilliance. Gets away from his opponents. Rafinha. ไม่ถึง Alaba cuts it out. And the referee brings the first half to a close. Any opinion you'd like to express on the first half? พี่คิดไงถ้าในเกมมีการแฮนด์บอลด้วยผมว่าน่าจะทำยากแต่ถ้าทำได้ก็น่าสนใจมันก็จะเพิ่มมิติในการฟาวล์ขึ้นมาจากที่ชนอย่างเดียวก็กลายเป็นแบบอาจจะยิงหรือเพิ่มนิสัยนักเตะให้แบบบางทีก็ชอบมีทะลึ่งมีจังหวะชอบใช้มืออย่างเงี้ย Played right into his path. Oh, that's a key interception. Well, he acknowledges that he should have come up with something better there. Encourage the pass. Ôi, ôi, Question, ôi. that's a foul. Well, that looks like a อาจจะ final มี warning. แบบ Still no บั๊ก card. แล้วก็ฉากฮาๆมากขึ้น Gavi. Koundé. Barcelona looking to pass their way through. ฟาวล์ Looks Yeah. a foul. Yep, referee's given it. Well, I think the alternative was to stand there and do nothing while he tried to score. And obviously, he's not going to allow that, Peter, is he? So a Rafinha genuine rồi. chance to increase the lead. He'll fancy himself from here. Ball. Rafinha! Oh, the ball's run loose here. And it's Romeu. Just no time to dwell on the ball there. Gavi. And here's Lewandowski. Oh, the ball's gone โอ้ย astray. Rodrigo. Good running, strong and Rồi. purposeful. That's ruffled a few feathers, but well dealt with. เบดี้ Looking to ปั่นแบบนิ่มๆ ซ้ำไปสวยๆ โอเค And more and more and more. เกมนี้ DKR เป็นแรครับ โอกาสมีแค่ 5% Still further. DKR หายากเหรอแต่จากที่แพ็คที่มานี่ยังไม่เจอ DKR เลยนะ That's one of the first things you learn, whether you're a striker or not. Just anticipate a goalkeeping parry or spillage, and sometimes you'll get lucky. It'll come your way. And that means just one thing: match ball. Oh, this has been an immense อย่าเหนียวเกิ contribution นไปเลย from โก one player. He's แค่ been นี้ก็ just ยิง about ยาก the ชิบเป่งอยู่ player. แล้ว The irres- That's a foul. No two ways about it. João Cancelo. That is good pressure. Just hounded him off it. เจ็บไปอยู่ Martinez. Well, they've stamped some authority on things, but how much more authority can be generated? ผมกดให้หาช่องไว้อาราโฮแม่งวิ่งขึ้นมาแบบเป็นกองหน้าเลยวะ Chance to break. Rodrigo. Hosselu. And he's away. Good เฮ้ย spot. He's seen ล็อ the ก run. สวย Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner, and just maybe there he overdid it บอกเลยว่า slightly. เกมนี้ยังมีโอ Should กาส have ยิงได้ released เส it มอนะ because เวลาแม่ง the ดู support เดิ was นช้ามาก arriving เลย quickly. Rudiger Oh. kept aware, and it is reclaimed easily. Romeu They want to be quick here. It's breakaway time. played out wide. Tries to dink it ยกสวย through. วะ Footballing width usually identifies with running room,แต่จะเข้าทำ and งี้ we've ไม่ just ได้ seen a prime example. Now it's Rafinha. Rafinha making good Aye. progress on the right-hand Maybe. side. He is through here. ปั่นเอง Rafinha! And เรียบร้อยดิ that's โอ้โห It's เฮ้ยนัว Who's going to get there? That's great defending to cover for the goalkeeper and just get something in the way. That pass isn't the best. หืม Well seen. Saw that coming. João Felix. And here's Lewandowski. It's โอ้ Lewandowski! โหเขายิงตามชีวิตจริงครับ พอ DKR โดน It's come อ to อก nothing, ใน but เก it's ม a ก็หายไป warning ด้วย of further threat on แต่ the คน break. ที่มีคือผู้เล่นเก่ามันเหมือนหลุดสัญญาของอันนี้ไปด้วยเหรอ
And again they run up against stubborn ลำบากเนาะ defending. eFootball อ่ะ สัญญาณไม่มีทุกตัว Joao Felix. Neither of these two want to come off Oh. second best. Out to the right. Joao Felix. Played out towards the right wing. Yeah, they were looking for a counter-attack. That's a risky ball, you've got to say. Gavi. Passes coming off in quick succession here. Joao Felix. เฟลิกซ์ Well, that is one way to stop it. Gavi! นี่ Lacking in ผมเล่นกับคนนั้นเนี่ย Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision. And the referee has brought play back and shown him a yellow card. ยังไม่เจอตึง Kroos does really well to win the ball there. Rodrigo aimed beyond the defence. ขอบอล Gavi. Here's Joao Oi. Felix. หลอดด้วยโอ้ย โอ Whistle's ริโอ gone, that's a foul. Romeu. Joao Felix. ไม่มีตัวส่ง วิ่งขึ้นหน้ากันหมดเลย Defenders on the back foot. Rodrigo. Excellent challenge there, uncompromising. It's all a little bit desperate, but it's got the job done. Oh, super ก็ tackle. ยังขวาง They ทัน were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was. Now it's Bellingham. Joselu. เกิน2 นาทีแล้วเปล่าได้แล้วเนี่ย Vinicius Junior. This is actually quite a เดค courageous ตอนนี้ move. ค่ากระโดด 97 And that is ตำแหน่ง that. 96 Barcelona have การ done it. จับ The 86 ปฏิ perfect กิริยา outcome 99 โห in this 99 เลยเหรอวะ most pressured of games. How would you sum up what we've witnessed, เถื่อน Jim? เกินส Well, แตท it's pretty clear that there was a solid game plan in place for what was a very ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะไอ้ I นัก think it เตะที่แบบ shows great 99 อ่ะ maturity on the part of the players. อันนี้ได้ของรางวัลเรียบร้อย ของแลชัด อันนี้จะได้ของรางวัลอะไร ได้เงิน ไม่อยากได้เงินอ่ะ มีทองไหมลีกนี้ลีกอะไรก็ไม่รู้ เลือกมาสักทีมแล้วกันแรนดอมไปจัดไป อันนี้ได้ของอะไร เฮ้ย อันนี้ได้ทอง ลองเล่นเป็น CM ดู แต่แบบนี้มันก็ขึ้นดีนะ แต่เวลาจะต่อคืนบอลอย่างเงี้ย คืนยากกว่า ต้องอันนี้ เอ้ยไอตัวนี้อยู่ลีกนี่เหรอ น่าสนใจ มีตัวดีๆใช้อยู่ตัวนึงมันแข่งกับมือถือได้ไหมครับ อันนี้มันแข่งไม่ได้นะ สตรีมมันในเกมในสตรีมมันแยกต่างหากอะในมือถือก็แยกต่างหากเพราะรูปแบบการเล่นกับเวลาคนละแบบอะในมือถือเวลาต่อแมตช์เนี่ยแป๊บเดียวเองนะ แต่ในคอมเนี่ยโคตรนานเลยแมตช์หนึ่งอะนานจนแบบแก้เกมกันได้อะแก้เกมแล้วกะเอาคืนได้เลยอะ4 ขีดโอเคสมัยก่อนยังได้นะครับสมัยนี้มันไม่ได้ดิผมลองกับเพื่อนแล้วอะไอ้เป็นแรก3 ดาวลีกนี้ได้นะตัวไหนวะเพื่อน3 ดาวลีกเนี้ย
ผมเคยลองลองเมื่อกี่เดือนกี่ปีที่แล้วอ่ะเฮ้ยขอดูทีมเขาหน่อยดิเผื่อทีมเขาเวอร์วังกว่าเราแต่เรามีแค่กองหลังไงกองหลัง91ที่เป็นการ์ดเราเขามีโกกะเอาเหนียวใช่ไหม5 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้วเกมนี้มันอยู่มาเป็น5 ปี10 ปีแล้วจบเกมลองไปดูช่องขวาสุดโอเคมันหลีกอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยเพื่อนนะโอ้กดสุ่มๆมาเล่นเห็นมันได้ทองก็เลยเข้ามาเล่นจะได้ไม่ต้องเติมอยู่นานกว่าฟีฟ่าอีกครับโอ้อ๋อแสดงว่ามันจะเปลี่ยนแบบปีหน้าก็เป็นฟีฟ่า25อย่างนี้ใช่ปะแล้วไอ้นี่มันจะตึงอะไรขนาดนั้นน่ะจะเซตแผนด้วยนาทีเลยปะเนี่ยตุรกีลีกตุรกีเตอร์กี้เฮ้ยมึงเซตแผนนานจังวะกะเน้นวินเลยแน่เปล่าเราก็ไม่อยู่จอโอเคมาแล้วกดออกไปก็ได้นะเราจะได้เงินฟรีไม่ใช่ปัญหาThe opening day of the competition accompanied by all the regular hope and expectation. The entrants start together on the same line. Everybody has nothing. Previous editions of this competition have provided so much drama down the years, so much romance as well. This year's vintage will no doubt do the same. You can sense that extra spring expectancy in everybody's step, even those of the officials. So let us hope that it lives up to billing. Well, the pre-match build-up has been fantastic. Now, the game itself. Well, if you did just miss it, we are up and running already. Played out to the left flank. Sousa has been included in the starting lineup. Does he have a key role to play here? I think his new boss will be asking him to nip opposition attacks in the bud. I think that's going to be his chief involvement. But he's just not out there to win the ball. He can also make a habit of moving it forward very quickly. And he actually has a creative side to his game that I think is underestimated. He would be the obvious choice, wouldn't he? He certainly has all the right qualities. But now it's Piontek. Spread out to the left. This is the time you need that pace. เอาดิดันจนออกโรม่าอิตาลีกูก็ว่าอยู่เหลืองๆเคยเห็นแวบๆไม่ใช่ลีกนี้ใช่ไหม Sousa เอ้าบันไล Now it's Torreira. Oh, that's a แย่งดิชนโอ้ยเบียดไม่อยู่ต่อจอยอ๋ออยู่นานๆนี่คือต่อจอยใช่ไหมเอ้ยอีคาดี้อยู่นี่เหรอ Yeah, I'd call that transition with bite. They won it back and bit hard. กาตาลาซาลายอ๋อชื่อบันไลครับ What can they do now? And into the grateful arms of the keeper. And the assistant referee has his flag raised. เลือกทีมผิดแล้วเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวแก้เกมยิงให้ดูกาตาลายเนี่ย Now it's Piontek. ไอ้เหี้ยเลี้ยงบอลกระหลัว Now it's Zaha. เอ้ย Sousa. Istanbul Başakşehir looking to pass their way through. Piontek. Oh, he's felt that. เฮ้ยฟาวเปล่า
เหมือนโดนเท้านะ Demirbay, defenders on the back foot. Icardi, and they're โอ้มันดื้อว่ะ Alexic. บังดีเว้ย Oh, that was expansive and incisive, the type of move to please any coach. Piontek played out to the right. มาเด้ He's เนี่ย shifting through the gears here. ปั่น There's the hit. โอ้ยเหี้ยเซฟ Aurier clears. Back they go. Istanbul Başakşehir are behind here despite their domination of possession. Tete. And here's the chance to counter. Oh, that's well spotted. คนนี้เขาเข้าทีละ2ตัวเลยว่ะ And it's Ziyech. He's a sharp little ball here. Souza. For Piontek. ทำไมจับบอลลั่นจังวะเตะกูนี่โอ้โหปิดตัวแล้วพี่บ่าวมาดิดาวินสัน Oh, such a clever touch. That is good pressure, just hounded him off it. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. โอ้ยมี And the defence can กา get ลา it ตาสาราย clear. มีแต่ตัวโหดๆกลัวที่ไหนอ่ะ Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking. Well, there is a look that says it all. อู้ดันเขาไม่ไหว The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild frustration. ไม่ถึงอาจจะต้องเปลี่ยนมุมกล้องนะเพราะ Icardi, a รู้สึกว่า scorer เกมนี้ already in the game. ต้องเลี้ยงแบบดูอย่างใกล้ชิดหน่อยอ่ะ Oh, now here's an interesting matchup. ขอ Well, เส he มอครึ่งแรกครับ acknowledges that he should have come up with something better there. โอ้ Ah, he made it look a bit predictable. Oh, good spread. เปิดถึงปะไม่ถึง That's just playing it safe and simple. โอ้โห Zaha. ไอ้เหี้ย Zaha เตะ has ขา got เข้าไป himself a free kick. แรงลีแล้วเล่นสู้ไม่ได้เลย Zaha. Tete. Oh, that's a ใจไม่เป็นนักสู้ไงไม่ใช่ลูกพระเจ้าต่างใช่ไหมล่ะ And it's half time here. Steady, solid, and for now, where they want to be. Ito Just pinbong one ba? goal, and they have it. Good effort from both sides, but at half time, it is 1-0. Well, it hasn't exactly gone to plan so far, but there's no need to panic. There's still plenty of time to get back into this. As always, an early goal would help swing things back in their favour. อะไรวะไดนามิกอะไรวะไดนามิกวายเนี่ยนะให้ดู That gets things going for the second half. ให้ดูเลี้ยงแบบใกล้ I ชิด think หน่อย they've got to go out at theแต่ start ว่า of this second half now เว and ลา set จะ a tone that เล่นบอล smacks of ไกลๆแม่ง intent ลำบาก and determination. Should they manage it, I think they can find a way. เฮ้ย Tete. Oh, lovely feed. He is such a good mover. Out to the left it goes. เฮ้ย Yeah, he's ฟาว good enough ฟา for ว the challenge. Souza. Alexic. Now it's Piontek. He's through. Lắm Now rồi is á. he in? He's has a goal. เย้ยมันเบียดแล้วมันแซงไม่ได้อ่ะ The keeper. Oh, that's a sparkling save. Absolutely ช sparkling. อบ His อย่างหนึ่ง reflexes ของ were เกมนี้เอา ultra โรนัล sharp. โด And we have เอา our โรนัล very โด first เป็นประตู goal. ได้ แล้วจะเอาฮะแล้วจะเอาโรนัลโดไปเป็นประตูทำไมอ่ะ น้องไหวปะเนี่ยน้องโคโล Aurier can น้อง get it ชอ clear. โรนัลโดไปเป็นประตูทำไมอ่ะ
Dubois. Passes short and sharp. Bumps him off it and wins back the ball. It's the sort of มันมอง situation they'll want to มอง capitalise on. Always Now. onto this. ได้ละเอียดก็จริงนะแต่ He's found a way through. Well read, and the danger is averted. มองไม่ทั่วสนาม Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were โอ้โห very annoyed. โดนเพสซิ่งว่ะเห็นปะถ้าเป็น Sousa kept his eye on it, and มัน he's ก็ there. ได้อย่างเสียอย่าง Dubois. Istanbul Başakşehir still trailing by Mate, one and looking here to take it up a notch after the break. The attendance for this match was Sousa. 71,649. เบาจังวะ Kept แรงไม่ away. มีเหรอมึงกินข้าวเหนียวเป็นไหม It's reclaimed easily. He's looking to set free a run. Decent hit! อุ้ยโดนซ้ำปะ And a second Ui. time. โอ้อย่างเอา Oh, fine stop from the keeper. He's definitely living up to the occasion here. He just loves being out there amongst it. And Oi. now a sudden chance to counter. ไปโอ้ยไม่มีคน Oh, good read. ต่อทำเกมไป Oh, this looks promising. Got to make this count. Just eases him Ui. off the ball. And he's gone looking for safety. Looking for the runner. Galatasaray are totally dominant in the middle of Yeah. the park. A no-way through zone. Tete. That'll be a throw. แผนนี้ไม่น่าจะเวิร์กว่ะอาจจะต้องให้กลางเยอะกว่านี้อะ Good defending, เพราะว่าผม albeit มอง from ไม่ an เห็นด้วย unexpected source. He's dealt with that very well, Peter. It's a... Can he finish? เกือบ That is decidedly lacking. Yeah, they got away with it, but... Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. Fiddles it through. อืม Well, it didn't look good for a while, but that was brave โอ้ย defending. เฮ้ยฟาวเปล่า Yes, the referee's given it. There could be trouble here, but for now the referee is keeping his cards in his pocket. ต้องเปลี่ยนแผนเปลี่ยนตัวหน่อยวะกองหลังป่วยวะปีกก็ป่วย ก็ CDM ตัวหนึ่งแล้วกันประมาณนี้น่าจะได้อยู่มั้ง So the manager can make a change for the first time in the game here. Sousa. Time and again they are repelled. Oh, nicely intercepted. Over to the left. Pelkas really added the Oh. width there thanks to his willingness Yeah, to maybe. make the run. And there's his chance to lead the counter. Well read, ไม่ nice ถึงอีก interception. ส่งไก่ยังวะ Galatasaray clearly have been instructed to kill this off. Offence is the best form of defence. Now it's Piontek. Dubois. Interesting ball. โอ้โห
There's ไอ้พวก nothing นี้ more infuriating for a fan วิ่ง than ทำลายตัด seeing ในกันไม่เป็น passing without penetration. They're just stuck in a rut. Oh, good โดน take in a บด good สอง area. ตัวทรงเริ่มดูดี And now they can Emi clear their Velayo. lines. The final 5 minutes. สวยโอ้โหแต่มึงวิ่งหนีกันเนี่ยวิ่งเอาบอลกันหน่อยดิเฮ้ย Sousa. Good spot, he's seen the run. Torreira promptly onto that, and that ไอ้ is นี่แม่งจะ that. เคลียร์ทิ้งอย่างเดียวเลยว่ะ That has แล้ว been มงไปไหน cut เนี่ย short. ตัวใกล้ๆมีไอ้เวนเอ้ย Demir Bay, They've got to be quick moving this forward. Icardi, and the shot! That's a fine save. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage. นักเตะนี่เริ่มทำหัวร้อนแล้วนะ Corner number 2 then. Towering header. ไป Keeper pulls up เดิน a ให้ fine มีส save. มันสมองหน่อย Simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance. โอ้โห And the referee brings it to a close. So it ends 1-0, an enthralling game and an มีมุมกล้องที่ agonising ขยับออกมาอีกนิดนึงไหมวะ So Jim, how do you reflect? เซตมุมกล้องให้มันขยับออกมาอีกนิดนึงได้ปะหรือต้องเซตในเกมอย่างเดียววะเหมือนจะต้องเซตในเกมอย่างเดียวนี่ไงไม่ใช่มึงดูเอวดิเจอใหม่ดิไอลีกนั้นน่ะห้าวนักแน่เราจะได้ทองไหมวะเริ่มหวั่นๆเลยทำไมแชทมันไม่ขึ้นวะมันโอ้ต้องมารีหน้าจอตลอดเลยผมคิดว่าโค้ดเหนียวเลย70ครับ
แลกนักเตะด้วยรีบแลกนักเตะทันอยู่แชทมันชอบไม่ขึ้นอ่ะต้องมารีตลอดอันไหนวะเงินเรามี400,000แล้วนี่วะนี่มันเมเนเจอร์นี่มุลเลอร์นี่อ่ะดีขวาสุดเนี่ยมันก็มีนักเตะให้เล่นหลากหลายอยู่นะเอาไปสำรองได้ด้วย4 ดาว LM ถือว่าเร็วจัดไป1 ตัวของฟรีโอ้อันเดอร์แม่งก็น่าใช้ด้วยCM ทำไมมันจบสกอร์ไก่วะโลพาสอันนี้เลี้ยงบอลดีกว่านี่มันมีแต่แบ็คซ้ายเว้ยหาแบ็คขวามาให้แลกบ้างเถอะอุ้ยอันนี้แจ่มกว่าวะอุ้ย5 ดาวคุณนึกว่า4 ดาวตาฝาดอันนี้ดีกว่าเอาไว้สำรองก็ได้เอาไว้สำรองทีมหลักได้แล้วก็เอามาเล่นอันนี้ได้เหมือนกันแจ่มแมว3 ดาวเหลือโควต้าหนึ่งเหรอ187น้ำหนัก77เก็บไว้ได้ตัวอื่นดีกว่าวะอันนี้นะเผื่อมีกองหลังที่น่าสนใจกว่ายังไม่เวิร์กแลกไปให้หมดเลยใจเย็นทีมเราแค่นี้ก็เถื่อนแล้วมั่งดูกันนานๆที่จะมาเผื่อรอบหน้ามันเป็นอันนี้ตัวแจ่มกว่านี้3-4 ดาวอาจจะมีตัวที่น่าใช้กว่านี้ก็ได้นะตัวพิกนี่สวยอยู่ทีมรอบหน้าอาจจะเดือนหน้าตัวมันยังไม่น่าใช้ว่าถ้าเอาไปสำรองในทีมหลักก็ยังไม่เวิร์กเท่าไหร่เก็บโควต้าไว้แลกอย่างอื่นดีกว่าเก็บไปเรื่อยๆเผื่ออยู่ดีๆมันตุ้มมาทีเดียวตัวแจ่มๆมาเลยเงี้ยมีสิทธิ์ปะเผื่อมีฮันแลนด์หลุด QC มา3 ดาวอย่างเงี้ยทำไงมันมีเวลาหายนะไอเทมนี้
มันมีเควสให้เก็บเรื่อยๆมันหายด้วยเหรอวะคือถ้ามันรีก็ต้องเล่นเก็บใหม่อย่างนี้เหรอไม่แต่มันก็เพิ่งรีมาอันของเก่าก็ยังไม่หายเลยนี่แล้วทำไมมันฉับคู่นานจังอะเชื่อไม่มีคนเล่น50 ทองเราจะได้ไหมเนี่ยใช่มันก็เล้าหลือนะฮะมันจะมีบอกอยู่ว่าหมดตอนไหนเดี๋ยวลองเล่นดูกันจับคู่ไม่ได้รอบนี้เดี๋ยวออกไปดูแต่มันไม่มีคนเล่นเลยเหรอวะลีกนี้เนี่ยได้ทองกันไปครบแล้วเนี่ยมันจะมาเล่นกันทำไมใช่ไหมเอ้ยนานเกินเขาไปเล่นฟีฟ่าภาคหลักกันหมดปะเนี่ยต่างชาติภาคหลักก็เสียเงินเยอะอีกอะแมนยูชนะ2 ลูกโทษทั้งนั้นใช่เหรอเล่นเป็นไงยังไม่ได้ดูเลยดองไฮไลท์ไว้หลายแมตช์แล้วเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยเฮ้ยมันกดแบ็คไม่ได้ด้วยนะสรุปมึงจับคู่ได้ไม่ได้นี่โอเคเน็ต4ไก่ ทีมรักไม่ใช่เหรอด่าเขาด่าได้ไงเนี่ยรักไม่จริงนี่หว่า อ้าวไม่เป็นไรนี่มันจับคู่ได้แล้วไม่ใช่เนี่ยอะไรอ่ะมันไม่มีคนเล่นเหรอวะไหนไปดูดิไหนเอาวันหมดอายุตั๋วมันมีแต่จำนวนที่แลกได้ปะวันหมดอายุตั๋วอยู่ไหนมันมีแค่ระยะเวลาของแลกไอ้ตัวนี้เฉย รักเลยตำหนิทีมหลักเราขาดอะไรวะดูดิไม่ได้เติมหนักเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาด้วยสำรองขาดอะไรวะโหหน้าเยอะชัดขาด Attack Midfield อ่ะ Attack Midfield CB ก็ขาดแบ็กซ้ายสำรองก็ขาดเฮ้ยกองหน้าเยอะไปนะเนี่ย3 ตัวเลยพี่ตู้วาลาโฮวิกไอ้นี่192สูงจัดได้อยู่เอากองกลางมาได้อยู่เอา CM ได้อยู่แต่ CM เพิ่งแลกมาไม่ใช่หรอวะเดี๋ยวต้องไปดูในหน้านั้นก่อนเยอะจัดนักเตะนี่ไง Attack Midfield สลับกับตัวนี้ไปตัวนี้สลับกับใครได้อีกใครที่เราเพิ่งแลกมาวะ
นี่ไงปีกซ้ายมีใครหมดแล้วตัวดีๆที่แรกมาดูดิมี CB ลูดิเกอร์ยังไม่อัพเวลนี่หว่าโกมีสำรองแล้ว RM ไม่มีสำรอง Attack Midfield มีตัวหนึ่ง RM ไม่มีแบ็กซ้ายไม่มีแบ็กขวาไม่มี CB ไม่มีเชื่อไม่มีเยอะเหมือนกันดีกว่าRM มัน5 ดาวRM แล้วเร็วด้วยอยากได้วะมันเอา5 ดาวมาจากไหนวะไอ้แบงค์ต้องเล่นอย่างเดียวอ่ะเล่นหลายๆตาอย่างเดียวอ่ะอันนี้ก็ดีเนี่ยสำรองเดอะบอยได้เลยอ่ะอยากได้5 ดาวอ่ะหาจากไหนวะCB ตัวนี้ได้อยู่3 ดาวสำรองไปเหลือ4 ดาว4 ดาวโกไม่เอาอ่ะแบ็กซ้ายก็ไม่เอาอ่ะอยากได้แบ็กขวาว่ะเนี่ยกูอยากได้อันเนี้ย2 ตัวเนี่ย5 ดาว2 ตัวเลยเนี่ยใช่เล่นเรื่อยๆไม่มีมันมีอันนี้อยู่นี่หว่าแลกได้นี่หว่าเนี่ย4 ดาวอ่ะแต่ต้องเก็บเวลอ่ะแต่ไม่มีตำแหน่งที่ต้องการเลยโดดี้5 ดาว4 ดาวมี CB ดีป่าววะ181น้ำหนัก68เชื่อตัวเล็กตัวบางจัดเปิดคอมแบบตัวบางจัดเลยอะไม่เวิร์ก4 ดาวตัวนี้นี่ไงแบ็คขวายับรูต้องเก็บเวลด้วยชาติไหนจะเปิดได้นะแต่มันก็ไม่ค่อยมีตัวดีๆมาซาบูชื่ออะไรวะอ่านไม่ออกอยู่บาเยิร์นบุสเกตอายุเยอะละสลับตัวที่พึ่งอันนี้มากันCP ชนะทิปออกไปแล้วก็แบ็กซ้ายรอบแรกมันกี่ตัววะเฮ้ยนี่ไงแบ็กขวาพอได้สำรองอยู่นะ74เนี่ยตัวนั้นพอได้สำรองอยู่74ลุยต่อดิยังไม่ชนะเลยจะเอาทองเตอร์กี้
แล้วแรกมา4 ตัวแล้วนี่ลุยแล้วแม่งก็จับปูนานไม่รู้จะนานอะไรขนาดนั้นนะฮัลโหลฮัลโหลทีมดูหน่อยเริ่มจะหิวข้าวแล้วต้องมาม่าดีไหมนะคนดูซื้อได้นะซื้ออะไรวะมาม่านะแบ็คขวา ซื้อจากไหนมีตัวอะไรอ่ะอยากเล่นใครก็ซื้อได้หมดอะกองหลังด้วยซื้อมาเล่นได้มีทั้ง400,000ซื้อได้สบายแล้วถ้าอัดเวลเข้าไปสแตทมันได้ประมาณเท่าไหร่99ป่ะตัวอะไรไม่รู้อ่ะมันก็96 97อะไรมีตัวบาซ่าน่าสนใจป่ะวะเราโคแสดงว่ามันเล่นวันหนึ่งได้เป็น100 เกมจนอีเวนต์อันนั้นมันสุดได้เลยใช่ไหมเนี่ยสุดได้มันไม่จำกัดใช่ไหมเนี่ยเอปัปเป้450,000เองปัปเป้สุดได้เท่าไหร่วะอันนี้4 ขีดเล่นได้100เลยอ่ะความเร็วเท่าไหร่ตอนที่ใช้อยู่อ่ะไม่เคยซื้อตัวธรรมดาจะขิงว่าใช้ตัวดีพี่ว่างั้นเถอะใช้แต่ตัวคาร์ดเขียวอะไรเปิดได้ดาวแบ็คขวาแบ็คขวาซิงนะซิงประกบเหนียวนะมันก็มีเทนมีไฮคิมี่ว่ะอเล็กซานอาร์โนFortunes can turn either way from this point. One path leads to where they all want to be, or at least a significant step closer to it. What doesn't bear thinking about is the alternative. It is time for the central characters to stand tall. And the matchday noise at this place is truly special. The pride, the passion, it adds to a massive sense of occasion. แล้วจะวิ่งถอยมาทำไมวะที่นักเตะแล้วแทนที่จะหาช่องเล่นต่อนะวิ่งถอยมาเฉย Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. Mertens, they want to be quick here. It's breakaway time. มีแต่คนเล่นกาลาตาสลาย Now it's Tete. And here's Zaha. That's tidy. That is a great ball. เหี้ยใครวะเรดมอนด์แต่บอลแล้วพุ่งเลย It's quite a show he's putting on here. This is excellent work. พุ่งดีเกินพี่ชาย with the corner. There first. Turuts. And now they can spring out of defence. คือเกมไปหน่อยเว้ยหาช่องนะเว้ยกดให้หาช่องนะยึดแหมม And it's Mertens. And here's Zaha. Tiktamir. Spread out to the left. ถึงด้วยโอ้ยเฮ้ยใครต้องได้ฟาวล์ไว้จังหวะอย่างนี้เนี่ย Sousa. เสียบอลเฉย Mertens. Tete. He's had a shot. โอ้ยโก Oh, the keeper's done ever so well. Mertens sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it. ทำไมฉับไม่ได้วะโก That'll be a throw-in.
And he's managed to gift it back. ไปอุ้ย Istanbul Başakşehir so far providing no real test at all for the goalkeeper. เล่น15 ตาได้ 5 ดาวใบหนึ่ง 15 ตา Sanchez. 20 ตาก็ได้อีก Oh, ใบ that's a key interception. เจ๋วอยู่ มีตัวอยากได้อยู่ 5 ดาวเนี่ย โรดี้โรดี้ Tektemir. Gently done. อันเดอร์ก็น่าใช้นะของ Now กลา it's ง Piontek. โอ้ย ใครว่าตัวมันเริ่มเลยเหม็น Defenders on the back foot. Tektemir. Ôi, That's mới been thử. intercepted. Taken off it pretty forcefully. Dubois. Just more than 15 minutes till half-time. Out to the left it goes. เปิด Referee's had a good look and given a corner. ตัวเนี่ย ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย Galatasaray can counter promptly here. เฮ้ย มันชนฝั่งมันไม่ใช่เหรอวะ Benkovic. Oh, that pass isn't the best. Piontek. Big chance. นึกว่าเท้าซ้ายเห็นอยู่ทางซ้าย Brilliantly. Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with. วันนี้เล่นแรงแทบไม่ชนะ Well seen. Saw that coming. ฝึกอีกเยอะ There's no respite if you're being chased down like this. And he cuts out the supply. ต้องรอสักอาทิตย์หนึ่งก่อนถึงจะ No, เล่น he's not getting ช his นะ way ได้ this time. ให้พ เอา วก ไว้ นี้ รอให้ตัวตึงขึ้นไปกันก่อน Gets นะ his pass away. ให้ตัวตึงขึ้นไปก่อนเจอกันมั่วไปหมดสู้ไม่ได้ เอ้ย Turuts. Over to the left. For Joseph de Souza. Tektemir. Pinches it off him. Tete. Oh, they can break here. Ui, ส่งไม่ทัน Interesting ball. Tete. It's the sort of situation they'll want to capitalise on now. Really has the confidence and skill to เกลียด be มาก able เลย to ไอ้ hold ส่ง the ตอก ball สด up แล้วก็ like เบา that ชิบไปอย่าง until เงี้ย support arrives. Well, that's surely a foul. Free kick. Yeah, well, they were ทำทรงเอ exposed อนัก and เตะ vulnerable, แม่ง and he knew he had to do something ทำทรง to โชว์ตอก prevent a ส้น goal ให้ now. เขา So the last big chance perhaps before half-time. And a real chance to break the deadlock. Mertens! โอ้ยเหี้ยเข้าเฉย It's majestic! Well, I'm happy to admit that I didn't really see that coming, but I'm very glad it did. And that'll be Yeah, the don't think final he caught. action of the first half. So there we are, half-time. Both teams head into their respective dressing room. And while there was a genuine flow about the game, most importantly, there has been just one telling moment. It is still very tight here. The game still up for grabs. And the half-time score, 1-0. Not the most convincing of displays. They can certainly do much better than this. They'll want to keep things simple, build up their confidence, and not rush into mistakes. So we're already into the second period. I think they've got to go out at the start of this second half now. Redmond! Now, who's going to be first to this? Souza. Well, that is one way to stop him. The pressing's intense, and it's paid off. Well, it looked promising for a moment, but it came to nothing. Played out to the ส่ง right. ใครอ่ะกูกดให้ย้อนหลังนะเว้ยไม่ใช่ให้ส่งข้างบนอ่ะ Tete. โอ้โห โดนอีกลูกแล้ว เกือบ He's keen, determined to have his say.
They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly เตะมัน obvious, เกิ the นไป rest ปะ of เนี่ย their attacking play is actually quite good. Tiktamir bumps him off it and wins back the ball. Tete. Oh, now here's an interesting matchup. The ball is loose and the chase is on. อืม Mertens. Galatasaray are looking to play on the counter here, aren't they? Well, I think it's pretty clear they've changed their shape, certainly when defending at least, because they've got to be ready to hit them hard on the counter-attack, and that seems to be the plan. Tiktamir. Dubois. อืม Pass just lacking in accuracy. Dubois. โดน The attendance for this match was That's what has to be done now, no question about it. They're coming again and again. You know, the interest value in this game might just take off from here. ทำไมมันแซะกันง่ายจังเว้ย And he was quick to react. That will Oh. annoy the manager. They're making themselves too predictable here. He's got away. Real chance here. And the shot! Just not quite happening for him just now. Galatasaray really putting a few chances together here. Taking one can only add to such good momentum now. Dubois. For Joseph de Souza. So, Jim, what are you thinking? Başak Şehir are not doing enough to get themselves back in the game. They're not as threatening as their opposition. It's got to change. ช่องส่งดีๆไม่มีเลย Well, you would hope for some movement off the bench, Peter, knowing you get an extra sub in extra time. Souza. Istanbul Başak. Decent hit! โอ้โห Oh, he's อุต managed ส่าห์เข้าสวยละ Biontech deserves a lot of credit for his willingness to make those runs. The passers will always have an option with him. หมดหลอดหมดหลอด ไม่มี attack midfield เลย โอ้โหเขาเซตอะไรนานขนาดนั้นนะ substitution on the field. Number 4, Both sides then taking this chance to turn to their benches. number 21, number 23, coming on the field. Tete Number 19, fiddles it through. Oxlade-Chamberlain. He's left his man. number 7. Substitutions taking place. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. โอ้โห It's Good. Oxlade-Chamberlain! Galatasaray clearly have been instructed to kill this off. Offence is the best form of defence. It's a pretty loose pass. Played out towards the right wing. No, he's not getting past him there. อืม Some terrific running on the ball there. Those efforts are not going unappreciated. And the finish! ตัวเชื่อมเกมไม่มีว่ะ And that would have won it. Mertens really thought he'd scored to settle this contest, and he's struggling to believe being denied. Galatasaray attack midfield มัน have ลงมา their เกิน third ไปหรือเปล่า corner. เฮ้ย มึง Oxlade-Chamberlain! อะไรกันเนี่ยเอ้ย It's a carbon copy of the previous miss. Galatasaray really are in the ascendancy here, and they know they have to register while that's the case.
81ละ And now a sudden chance to counter. And he's had it nicked away. Özcan. I think we're about to see a frenetic finish. No half measures from here. ถ้าเขาทะลุช่องข้างบนก็ได้ยิงอยู่ Oh, he's found him in space. Özcan. And he's been shifted off it. Souza spots it and intercepts. They're avoiding the blatantly obvious by not getting the ball into the opposition box. That's where it has to be. This is what good chemistry is all about. Now it's Piontek. ช่องไม่เหลือให้ส่งเว้ยแพ้อีกแล้ว Is that always in the balance, and in the end, one goal was enough. They are narrowly beaten. ตรงกลางมันเชื่อมเกมไม่ถึงกันวะต้องแผนไหนวะส่งไปไม่ค่อยจะเจอคนเลยแน่นอนเราวัยรุ่นมันไม่มีหลักแผนเลยเนี่ยมันต้องเล่นต้องมีดิว่าเพื่อนต้องเล่นให้ชินลองไปเรื่อยเลยเล่นแผนส่งง่ายแผนเนี่ยไอ้นี่หน้า2อ่ะต้องหน้า2ตัวต้องเลือกเดี๋ยวบอกนี่ต้องลองหลายแบบมันต้องเจอสักอันนึงอ่ะเจอยังไงคืนนี้จะได้ทองไหมเนี่ย4 ทุ่มครึ่งแล้วแผนนี้น่าจะเวิร์ก4-1-4เพราะดูจากการยืนของนักเตะแล้วแม่งต้องชิงกันก่อนถ้าใช้โค้ดอันนี้นะได้คู่แล้วแต่ยังจับจังหวะการเข้าทำของนักเตะเราไม่ได้เว้ยสลับเล่น eFootball FC ออนไลน์ eFootball FC ออนไลน์สับสนจังหวะเกมไปหมดเลยนะ FC ออนไลน์มันเล่นกันเร็วไงเลี้ยงจี้อันนี้ครองบอลไม่ค่อยได้นานนะถ้าเขาเข้าบอลทีละ2 ตัวแล้วการส่งบอลของนักเตะนี่แบบทรงด้วยอันนี้เขาก็เตรียมตัวนานเกินไปป่ะเนี่ยนานไปครับลูกพี่เขาปล่อยจอยหรือไงวะเนี่ยหรือว่ามันจับคู่นานจนพับจอไปทำอย่างอื่นแล้วก็กว่าจะกลับมาแล้วก็ไม่ได้จับคู่นานเวอร์ขนาดนั้นปะ
ลุดไปเลยเราจะได้ทองฟรีแล้วเราจะไปลุยแรงกันดีกว่าไปเล่นทีมหลักทีมนักเตะเราดีกว่ารอฉันรอเธออยู่หนาวเว้ยนี่ผมเปิดแอร์27 องศาแล้วนั่นน่ะแอร์เย็นจัดไปหลุดไปเสียเวลาทำอาหารกินจะไปลงแรงมาเหรอมาเลยตอนน่ารันกับบานให้สักทีนึง Well, here comes a crunch game. So much depends on this. Expectation and nerve. It is indeed a heady mix. And expectations are rising, and decibel levels are rising. The noise is quite something. You can feel what football means to the people in this part of the world. ยิงไซส์เฮ้ยมีสิทธิ์ได้ยิงด้วยว่ะไซส์เอาเรื่อง Jim, you've played in games of this nature. Who can make the difference? Yeah, Edin Dzeko. He's a real handful up front, Peter, and not just because of his height and that physical presence. He's got excellent awareness and technique, and that allows him to bring others into the game. He's a very powerful finisher too, so he'll be giving defenders a real dilemma about whether to close him down or not. I would advise the former. Yes, he's certainly the one who carries the hopes of his team. Istanbul Başakşehir finding their passes. ต้องยกเหรอ Fred. Oh, it's a promising build-up. There's plenty of really nice. Oh, what a mistake! Alexic. ไม่ถึงThat's tidy. อ๋อเปิด Cross to the back post. And he was alert to it. ขายาวจัดแห่งบล็อกได้ Tadic gets into some space. Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending. Crowd appreciates good football all round there. Oh, nice touch. Bumps him off it and wins back the ball. They need to play this quicker in transitions like this. Sousa. Still goalless. เฮ้ยผมส่งย้อนหลังอะไม่ใช่ให้ส่งตัวนี้อะ More than necessary. ไม่หักช้าเกินไปนั่นน่ะNow the counter. Alexic. Sousa. Alexic. Gets away from his opponent. Dzeko. Dubois. โอ้อะไรวะ And here's Dzeko. Gets his pass away. โดนยิงได้นั่นน่ะบล็อกสวย Oh, that was brilliantly defended.
เออแผนอะไรวะใช้แผนอย่างนี้ได้ด้วยเหรอทำไงอ่ะ เหมือนขยับตำแหน่งเองได้ไงก็ไม่รู้น่ะ Size really matters, and it's time to make it matter now. They've played it short. Ah, that's a fine interception. โอ้ Now there's a fine ball. And now they can spring out of defence. โอ้แม่งยืนสตันด้วยนะ Looking to break out here. And it's Tadic. Checo. Oh, that was expansive and incisive, the type of move to แต่ปลาย please เท้า any coach. Have their second corner now. ยังขึ้นเกมไม่ได้เลย And it's been taken short. Fires. Now the finish! ดูดิมันสักแต่จะวิ่งกันน่ะ He's got to be in here. Hits one. โอ้ There it is. สักแต่จะวิ่งกันน่ะกูจะส่งให้ก็ไม่มองหาอะไรเลย Another really important contribution as we near half-time, and it can make such an impact on each mindset. And that is fabulous. A true beauty of a goal. You know what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it. He chose placement instead and delivered a peach. Fenerbahce draw first blood here. Well, I think the managers are going to have to scrap whatever they had in mind for the half-time team talks. And he has been fouled there. ต้องเปลี่ยนมุมกล้องวะ Yeah, well, they were exposed and เพราะ vulnerable, บางทีจังหวะ and แม่ he ง knew he had to do ซูม something เข้าไป to กลายเป็นเรา prevent มอง a ไม่เห็ goal น then. ต้องอ่านเกมให้ไกลกว่านี้อะเอาแฟนวิวแหละมา So the last big chance perhaps before half-time. ยิง He's had a hit. สวย It's a goal. And the lead lost no สวย time จัด at all. Yeah, and analysis of the Take a goal pot, Lee. should take a back seat to the importance of a committed reaction. This is wonderful to watch. Perhaps deserves a little อัน bit นี้ of ยังครึ่งแรก sympathy อยู่ here วะ because that's a หลอดแดง goalkeeper's ละตัว nightmare. It's clear that the keeper was unsighted by his defence, and by the time he picked up the flight of that, it was too late. And that has added a whole new complexion to the game. Well, there's resilience for you, Peter. As a side, they never lost focus despite the setback, and this is thoroughly merited. For me, now they can go one better, possibly. Alexic. ได้อยู่โอ้โห And the first half is done. So half-time, and it is all square. Neither able to pull away from the other, but that is not due to any shortage of effort on either side. It's a goodish game, this, and at half-time, it's one each. Any strong opinions on the first half? It's been a really good watch, but I think the managers will be looking for that extra bit of organisation and focus now, just to try and get a little control on this game. That's a really interesting game, and they head in at half-time at 1-1. And we are already promptly back underway. เอาดิ Alexic. โหไม่ถึงมีแรงส่งบอลกันบอกว่า Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up. Fiddles it through. Big chance! โอ้โหเสิร์ฟ Time! And the assistant เกือบ referee has his flag raised for offside.
โอ้ยมันส่งบอล Played มัน out ส่งบอล towards the ไม่ right wing. ไม่ไปตามที่ผมต้องการเลยอ่ะ There's no flag. There's the shot. โอ้โห Goal. จริงนะเว้ย Fenerbahce. And they've got their lead back. อยากเล่นเร็วๆแต่มัน Yeah, they've No. only got themselves to blame. Mistakes in those areas are very punishable. Fenerbahce get themselves into the lead. Sousa. Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore. And that means just one thing, I suppose. Yeah, they just simply want to engage the counter-attack. อืม Oh, that's a key interception. Tadic. Is that a foul? Yes, the referee's given it.เกมไหนก็ปวดหัวไม่แพ้กันจริง Yandash. Fred. Well, they are still trailing and they require a change of fortune pretty sharpish. ดูดิดูความง่าวเลย Well timed, excellent interception. The attendance for Piontek. this match was 29,950. Swung over. Well, you would hope for some movement off the bench, Peter, knowing you get an extra sub in extra time. Alexic. Well seen. Saw that ไม่เจอ coming. ช่องแจ่มๆเลยว่ามันยืนรอ ใครแบบตัดลิบบินวะ Those skills have already been evident. Well, this man's contribution is, as you would expect, proving พ terrific. ยายามจะเคาะนะ Not only can a แต่พวก player มึง of ก็ไป such หา high ที่ caliber show รับ the บอล imagination ที่ to set up a เข้า goal, ท but he can also produce when the pressure's on to deliver a big moment. This guy was born to create. Sousa. ำมันดูเนี่ย Oh, sweet feet. Yandash. Tadic. โอ้โห There's the โอ้ hit. โห It's a goal. เฮ้ยเหนื่อย Goal ว่ะ cushion, and it's looking safe. Yeah, to see it unfold as succinctly as that, it looks ยิ่งเล่นยิ่งเหนื่อย telepathic. มึงจะพอสอะไรนักหนาฮะชิบหาย เปลี่ยนให้ครบโควต้าเลย Substitution on the field. Number 4. Both sides then taking this chance to turn to their benches. Fenerbahce take a 2-goal lead and are looking good for the win. Coming on the field. The crowd are calling for this to be put to bed. ทำไมมัน There's ขึ้น little ไปขนาด sympathy นั้นวะ about. Number 23. Number 21. Istanbul Başakşehir needed that. They really needed it. Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was. จะร้องไห้ Massive leap! Oh, and they really should have been made to pay. Well, I think the opposition was pretty sloppy in creating a problem for themselves then, but he was onto it so quickly and very nearly made them pay. Played towards the other side. It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case. It's intense, this pressure from the front. Luan Perez. มันกดให้เพรสซิ่งไงวะ Zeitz. It's Fred. Yandash. He is through here. Well, he is the type of character who rises to this sort of challenge, and he will be back for more.
Özcan. Piontek. And he's intervened well there. nằmแล้วไง Yandash. Özcan. He's onside. Tektemir. Fred มัน running with the ผม ball. รู้สึกว่ามันขึ้นกันมั่วมากเลยอ่ะขึ้นกันไม่เป็นระบบเลยอ่ะไอ้เกมนี้แม่งเซตแท็กติกโคตรยากเลย Looking for the runner. Oh, and the shot! And that is one way to get his defending done.ทำอะไรของมันอีกเนี่ย Substitution. So, third corner of the game. เลี้ยงบอลก็เลี้ยงยาก Krunic plays it short. ส่งบอลก็ส่งยากจะเอาสไตล์ไหนก็แน่ไว้เกมนี้นะ That's a throw. He's found a way past. Kavetsi. Room for a shot. หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนะเตะเรา Yes! โอ้ Lead is 3. It is จะ shot บ้า one. Well, was he ever going to miss that? Of course he wasn't. That's just a great finish, but it's down to very clever movement. You can see this. And time is up. แย่มากเลยว่ะ Is it the end of เก the มเพลย์ road? เกมนี้แม่งเล่นยากมากเลย What we've witnessed, Jim. อีเวนต์เฟลอ๋อคือไม่ได้แล้วเหรออ๋อก็ได้อยู่เนี่ยเฟลอะไรของมันโค้ดเรามันเน้นไปทางไหนวะลองเล่นควิกเคาน์เตอร์ไหมเผื่อจะดีขึ้นมันเป็นจะว่าไงดีมันจัดแท็กติกแบบไม่เหมือน FC ออนไลน์อ่ะ มันเลือกแท็กติกแต่ละตัวแท็กติกแต่ละแบบไม่ได้ไงต้องมาเลือกอีกว่าโค้ดนั่นเล่นแบบไหนขยับนักเตะเองก็ไม่ได้ตาจะไหลหัวจะปวด
เจอคนปล่อยจอยอีกแล้วปะเนี่ยเจอบ่อยเดี๋ยววะเจอคนที่มันไม่อยู่หน้าจอนะเล่นเกมยังไงไม่อยู่หน้าจอแล้วนานด้วยนะแต่ละคน The opening day of the competition accompanied by all the regular hope and expectation. The entrants start together on the same line. Everybody has nothing. โตกลับ Previous editions of this competition ผมไม่รู้ว่าเมตาเกมนี้คนเล่นยังไง drama down the years. So much romance as well. This year's vintage will no doubt do the same. เสิร์ฟ You can sense that extra spring เสิร์ฟสวย expectancy in everybody. He's had a hit. Good เสิร์ฟให้เขาอะ lovely take, but that is where it stopped. It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak. Fenerbahce with the corner, there first. เอาไป And now a sudden chance to counter. ไปโอ้ And he โห was quick to react. Moved forward and quickly so. Spread out to the left. Played back in. เฮ้ย Can he finish? เกือบ Oh, great save. Real class. Well, you get a sense, นี่ Peter, มันมหา that he กาพย์ could ระ almost ยำใจ get อะไรเนี่ย anything today. Fenerbahce, corner number 2 then. Big chance! Goal! Can you think of a better way to กดให้แท็กเกิลแม่งวิ่งหนีเห็นใช่ไหม Talk about how to stamp your เห็นใช่ไหมทุก authority คน on things. You've just seen it. That is a super smooth goal. Beautiful manoeuvring of the ball and splendid authority in the finish. Istanbul Başakşehir ส่งบอลก็ไม่ตรง didn't เลย expect this, that's for sure. What can they do now? Shifted upfield. มันเป็นเกมฟุตบอลแนวไหนเนี่ย And the finish. Oh, the keeper's done ever so well. Well, what can I say? ส่งบอลไม่มี Truly ความแม่น wonderful ยำ goalkeeping. Dubois. Istanbul Başakşehir are already trailing Khoan here ngay chẳng. early on. They cannot afford to let this get worse. Well, individual responsibility levels have to start kicking in to rescue things from what's been a bad start. Fred, he's got away. Oh, this is a very good Fred! It's off target and by quite a way. Well, we were anticipating this. They're very much set up for the Get that little counter-attack, and I don't see it changing anytime soon. แต่นี้ก็ไม่เวิร์กเอานี้แล้วกันน่าจะดีสุดแล้ว Souza. Passing is crisp and sharp. Istanbul Başakşehir are behind here despite their domination of possession. Chance to shoot now. มาสักทีโอ้ยนานๆมาทีมึงยิงอย่างนี้ Right, but fluffed the finish. It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are being made like that.
engages and forces him off the ball. ไม่ถึงอีก And no, that was never going to make it. It's a decent chance to counter-attack. โอ้ Now that looks a decent ball. Over to the left. Tadic. Can he put it away? Really well taken goal. And there's the goal they've been looking for. Well, we've seen the แล้ววิ่งไปชนเขาด้วยนะ and the ฉลาด focus จ to ริง make เลย it ที่นัก count. เตะ A very tasty combination. And he's done it again. He's got his second. โอ้โห โอ้โห Fenerbahce grab a couple of goals without reply. It's 2-0. โอ้โห That second goal is given. Has a goal! They are rampant. Hot knife through butter. They have done it again. Yeah, I'd call that transition with bite. They won it back and bit hard. เนี่ยมันจะวิ่งขึ้นมาหาว่าแสงเลเซอร์เลยวะ And with that, the hat-trick is complete. Oh, this has been an immense contribution from one player. He's been just about โอ้โห unplayable. ชัด The irresistible force today. ตั้งแต่หน้าหมู่บ้านอ่ะ A case now of complete โอ้โหแล้วมันโยน control. มาอย่างนี้ Well, it's been an absolute. And the กองหลัง shot! กูทำอะไรเนี่ย Oh, taken with ทำอะไรให้มันโยนอย่างนี้มาได้วะเนี่ย They're at it again in double quick time. One sweeping move executed with deadly efficiency. Fenerbahce are such an adept counter-attacking team. They produced something out of nothing there. A few seconds was all it took for them to convert a defensive เนี่ยมัน situation ขึ้นกัน into เวอ a ร์เกินไป goal, เว้ย and it's very impressive. 4 in the game. He is the man. Checo! Well, now it's a race for the ball. So, third corner of the game. ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจริงว่ะเกมนี้ Istanbul Başakşehir Do they? can counter promptly here.ให้คนไหวเขาเล่นไปกันแล้วกัน Some resolute defending there. ผมไม่ไหวกับ AI จริงว่ะ Approaching half-time and still behind. Can they make something happen now? Pinged towards the front line.มันไม่มีช่องส่งเลยอ่ะ ผมจะพยายามจะส่งขึ้น And that's wide. Another example of how comfortable this team is on the break. It's a pretty loose มันไม่มี pass. คนรับ ต้อง Interesting 4-3-3 อ่ะ ball. Sousa. Oh, that is a nice touch. Alexic. Now it's Piontek. Defenders on the back foot. He is through โอ้ here. โอ้โห And โอ้ that is โห masterful defending. He's tried one. They want to be quick to recover this. And he's intervened well there. Added time. Looking for options. Shot a goal! Fiddles it through. And he's on his way! ยังเข้าทางเขาอีก Through, it's 1-on-1! Oh, shooting chance! ไอ้เหี้ย And we hit half-time. ผมไม่มีคำจะด่าแล้วนะเนี่ย For one, ไอ้ชิบ pretty หาย much ideal. For the other, utterly dreadful. And we're only halfway through. ปวดหัวไม่เกณฑ์ว่ะเล่นเกมนี้กูปวดหัวไม่เกณฑ์เลย Here we go again. So, 45 minutes to turn it round. Sousa. Good spot, he's seen the run. And it's Dzeko. Could move up a gear here. โอ้โห And the ball's a good one here. It's all a little bit desperate, but it's got the job done.
Oh, that's brilliantly defended, though. It looked destined for a goal. Not the most accurate pass. Checo, excellent challenge there, uncompromising. And that's another good win of the ball. Sousa, Alexic. I wouldn't fancy going up front in these circumstances, to be honest. There's มันทำชิงไม่ได้เลยว่ะเกมอ่ะโอ้ย And so clear that one side are so ต้องเล่นยังไงเนี่ย The scoreline entirely justified. Well, I think we've reached the point when even damage limitations is no longer an option. How many ดูดิ orders he ดู wants. การยืนของแต่ละตัวดิ Things looking so แบบ easy, almost too easy here. กูจะขึ้นน่ะ Under plays a sharp little ball here, and he's cut it out. Alexic. Pressure already building up here. Look, they've had their chance to regroup and rethink. Now they've got to stir a revival. In with the challenge. Oh, that pass isn't the best. Sousa. Alexic. Piontek. Oh, he's certainly Look at caught it there. Hagi. It's a free kick. Well, it was deliberate, it was cynical, and you have to understand the frustration of being denied a clear opportunity, but it had to be done. Great chance here from position. He's gone for goal. Well, that tackle was certainly sturdy. ยืนสตันเลยวะเฮียนักเตะกูยืนสตันเลยวะไม่มีช่องส่งด้วย Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense defending. And it's Tadic. Oh, that's a key interception. เฮ้ยจะให้ Checo. Alexic. Played out to the left flank. ผมชิงไม่ได้เลยผมจะเล่นบอลจังหวะเดียวไม่ได้เลยเกมนี้ Well read, and the danger is averted. อยากเล่นบอลจังหวะเดียว He was clearly disappointed with that pass. That was just poor decision-making and a weak execution. แต่มันยืนกันแบบPasses coming off in quick succession here. They're back in possession and ready to go again. Alexic plays the return pass for Josef de Sousa. Variety is the spice of footballing life too. They need to alter their approach and start shifting this ball out wide. That's a little off target. มันควรจะยืนแบบสามเหลี่ยมแล้วก็ขยับไปอีกโซนหนึ่งก็สามเหลี่ยมให้มันมีช่อง Alexic. You can never be short of runners into space as long as the space left behind is filled. Lovely feet. There's the hit. เหี้ยไม่ตรงกรอบด้วย Oh, he really got hold of that. Substitution of Fenerbahce, number 53. Well, there is some activity down on the touchline. It seems there's going to be a change. Coming on the field, number 11. He's got plenty of space out wide here. Alexic. It's a pretty loose pass. Başak Shahir truly seemed to be at loggerheads in trying to sort this out. Is it the passing or the movement that's the problem? I think both. He's had it taken off him. They need to play this quicker in transitions like this. Gets away from his โอ้ opponent. เรียบร้อยเฮ้ยปลอดโอ้ That's gone for a throw. ช้าไปหมด
Joseph de Souza. อืม Good running, strong and purposeful. Challenge just a bit on the firm side. Taken back almost at once. Tadic. It's Tadic! And that has faded wide.หาแผนเล่นไม่ได้เลยอะแบบต่อบอลจังหวะเดียวอะ 2 added minutes has been indicated. Aims Checo! ส่งดีครับส่งดี And he seemed certain to get the sixth. A moment to try and place the cherry on the cake. Time added on will be 2 minutes. Checo. It's Checo! Oh, terrific save. เรียบร้อย And that's it. เออ Doesn't tell the whole story. They were outclassed in every เขา possible ครอง way. บอลได้แบบ How do you look back on the game then, Jim? Well, the surprise for me was seeing a team look so feeble in what is usually a strongly protected area. But the centre of their defence looked open and very, very unsafe. And that's where we have. เฮ้ย จนปัญญาแล้วอ่ะมันควรจะเล่นยังไงวะลองแผนนี้ลองใหม่เฮ้ยปวดหัวพยายามหาจุดที่สามารถเล่นบอลจังหวะเดียวได้ผมชอบเล่นบอลจังหวะเดียวมากกว่าวิ่งให้เป็นสามเหลี่ยมกันหน่อยได้ไหม It is indeed a heady mix. And we have in front of us this gloriously imposing arena
absolutely perfect for a game of this nature. เสียบอล Well, if you did just miss it, we are up and running already. Oh, they could break here. Who do you, Jim, see making the difference here? Everyone's raving about Hakim Ziyech, Peter, and with very good reason. I mean, the Moroccan is an exciting playmaker for starters, who likes everything to be pretty direct, and while that might cost his team possession at times, he also has really impressive stats in ball winning as well, so you can see he's a hard worker too. Okay, interesting. Yeah, they were looking for a counter-attack. He can run onto that. Oh, he's in! And the ball's a good one here. Narrow Icardi, and there's his chance to lead the counter. Gets himself into trouble and he's lost it. And the counter is on. They're battling for the right to play in the early โอ้ stages. ติด FC ออนไลน์ Ziyech วิธีการกด going full tilt down the left. And Ndombele. เฮ้ย Oh, good ball. Shots on here. โอ้อะไรเนี่ย Istanbul Başakşehir have had plenty of possession, but few, if any, genuine chances. ทรงหน้าได้ฟาวล์มาก Zaha. Oh, well played. Oh, And the shot. มันสมองมีแค่นี้จริงดิไอ้เหี้ยใครจะไปส่งไกลอย่างนั้นน่ะ And Galatasaray มึงส่งอย่างกากเลยแต่ละตัว And that's it. That was always inevitable. Galatasaray draw first blood here. Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over. Passing is crisp and sharp. Alexic. Piontek. Torreira. They've got to be quick moving this forward. Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive? In with a header! เหี้ยอะไรกันวะ Oh, just couldn't turn it in. No, that was a slick move, and there were several options in the box to pick out. Galatasaray with the corner. They're first. เอ้ยเพิ่ง25 นาทีพวกมึงหมดหลอดกันแล้วเหรอ Istanbul Başakşehir can counter promptly here. โอ้ยถามจริงนะมึง Well, the keeper seemed to go into study mode then, and he's read it beautifully. มันก็ควรจะรับบอลกันไหมอ่ะเพื่อขึ้นเกมอ่ะ Plays a sharp little ball here. ถึงปะไม่ Oh, ถึงอีก important interception. Istanbul Başakşehir are behind here despite their domination of possession. And โอ้ย Icardi! เหี้ย Well read, and the danger is averted. Dubois. Alexic, nice interception. His positioning was spot on. โอ้เจริญเจริญ Wasn't the best. Dubois. They'll want to make the most of this turnover. Başakşehir truly have no need to panic. They can reassess at ไอ้เหี้ยหมด half-time. หลอดแล้วมึง Could move up a gear here. Bit of a communication breakdown there, it seems. Torreira. And it's Ziyech. If they want to counter, they could do with more speed. Piontek. And he's found a way past. Excellent challenge there, uncompromising. Played out to the right. โอ้ He's ย left his คนไม่อยู่ man.
good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending. Crowd appreciates good football all round there. ดูนะมันจะวิ่งขึ้นกันอย่างเดียวเลยนะเว้ย And ไม่ it's สนหาสนอะไรทั้งนั้นน่ะ And here's Zaha. Now he wants to get in on the act here. They're แทน just ที่จะ lacking a ชิง cutting บอล edge, กัน Peter. ทำ And ทาง well, ไป that's fairly obvious. Referee's had a look and he's blown his whistle for half-time. Steady, solid, and for now, where they want to be. Just one goal, and they have it. Good effort from both sides, but at half-time, it is 1-0. ไม่ไหวไม่ไหว Well, they definitely won't be happy with that half. They seem to lack a bit of desire, especially going forward. It wouldn't surprise me to see a change or two. ในเกมนี้ไมเกรนจะแดก So off we go once more. I think they've got to go out at the start of this second half now and set a tone that smacks of intent and determination. Should they manage it, I think they can find a way back. And that interception was most necessary. Could have been dangerous, but it came to nothing. Icardi. Istanbul Başakşehir needed that. They really needed it. Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was. No, that's been intercepted. มันสตันกันบ่อยเกินไปอ่ะ Oh, that's a foul. Free kick's been given. ไม่ถึงอีก And here's Mauro Icardi. Alexic. เฮ้ยไม่ใช่กูจะให้ตัวข้างบนนู่นน่ะ Zaha. That is a great ball. Have beautifully policed that midfield. The opposition have been handcuffed. Nelson. They want to be quick here. It's breakaway time. Great ball if he can That's get away. there. Chance! He can pounce เชีย on that. ได้เสมอ Dispatched. They have come. ลูกแรกของวันนี้มั้งเนี่ย And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune. Well, it still had to be finished off, so well done to the goal scorer, but นั่น the นา keeper ที should จะวิ่ง have ดีกัน done a lot better. And that has added a whole new complexion to the game. Well, this is to be expected, Peter. When you've got two strong teams of fairly equal standing, the outcome should all come down to finishing. Istanbul Başakşehir looking to pass their way through. A lot of space here, a real opportunity. He's got away. Oh, that's neat. The pressing's intense and it's paid off. Gets his pass away. Alexic. ไม่ถึงอีก That is good pressure, just hounded him off it. Galatasaray finding their passes. Tete! โดนซ้ำโอ้โห Goal! Galatasaray! And they've got their lead back. Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time. Yeah, his instinct told him that the keeper would struggle to cope with that, so top marks for him following up. I think it's really sharp play, it was well read, and he was a little quicker than everybody else. So we have a breakthrough. Now how will things develop from here? It's run loose here. He could be in here. And Icardi! And it's in! 2 up now, and they are cruising. Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count. A very tasty combination.
Galatasaray take a 2-goal lead and are looking good for the win. Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way. Ish, and the shot! A potential goal of the season contender, if only. He's the one player you want on the ball running at defences, and that's precisely why. Substitution. So time for change, and this one has been on the cards for a little while. Ndombele is being withdrawn here, but he's certainly made his mark. Well, this could purely be down to rotation with the next game in mind, but he doesn't look very happy. Zaha. Great, can he put it away? And more, and more, and more. And they are pulling clear here. Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football. And that means just one thing, match ball. And the frightening thing is, Peter, this isn't even a surprise. He thrives in these situations. Galatasaray blast themselves into a 3-goal lead. Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here. Nelson. And Torreira. Sanchez. And it's Aurier. To Tete. Well, it looked promising for a moment, but it came to nothing.
ลุดเลยโหดูดิดูเราแพ้แบบโหยมันจะเล่นยังไงเนาะมี4132ไหมอยากให้มันมีมิติกว่านี้หรือว่าจะเล่นหลัง3แบบนี้ก็ผมว่าน่าจะมีมิติในการส่งมากกว่านะลองดูหาเล่นไปทั่วแล้วร้อนหัวมันร้อนน้องร้อนจัดประหลัดขิกแล้วผมเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวต้องไปเตรียมมาม่ามากินซะหน่อยใครที่เล่นเกมแล้วหัวร้อนนี่ต้องเบรกตัวเองอ่ะแล้วก็ไปทำอย่างอื่นสักแป๊บนึงแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่เมื่อกี้ผมก็ไปเตรียมมาม่าไว้แป๊บนึงแล้วก็มีสายเข้ามาพอดีก็พอดีอ่ะโอ้ยกดย้อนไม่ได้มันหาคู่เจอหรือยังวะเนี่ยเอ้ยเกมอย่างนี้ใช่ไหมคนเขาถึงพับจอกันบ่อยอ่ะเจอสักที3 ขีดเน็ต3 ขีดไหวปะไม่ไหวอะเน็ต3 ขีดมา4 ขีดไม่ค่อยเจอคนไทยนะคนไทยน่าจะ5 ขีดวะคนไทยน่าจะเล่นในมือถือหมดโอเคแผนของเราประมาณนี้ลุย Come on manจริงๆใช้แผนนี้แล้วก็เอาปีกดีฟไลน์ก็ได้นะ And so we reach the final qualification lap. It is so crucial for those looking to take the club to the next level, a step closer to being a part of the big business. A big performance, that's what's needed here, and the loyal following is assembled, doing its best
to be the wind beneath ดู their ช่องจ่าย wings. เพียบเลย And we have in front of us this gloriously imposing arena. Absolutely perfect for a game of this nature. โอ้ยโอ้ยโอ้ย And already we're underway here. โอ้ Aktukolu. Yeah, we get to see this more and more. Defenders popping up in these positions. อืม Taken back almost at once. Played out to the left flank. Now here's the delivery. Jim, which player is best equipped for this game? Well, it's very hard to overlook the very talented Hakim Ziyech, part inverted winger and part number 10. I'm expecting to see him receive the ball out wide and come in on that favourite left foot and look to play people through. He's someone who has an excellent record when it comes to chances. Now the finish! โอ้โหมาเว้ย Yeah, to ต้อง see ต่อบอลงี้ดิวะ as succinctly as that, it looks telepathic. Istanbul Başakşehir have their ไม่ opener. ต้องเล่นหลัง It สาม is เหร a อ goal of real significance. Oh look, this is just what the fans wanted, and now that they're celebrating the opener, I think they'll want to see their team make all the running from here. ไม่ถึงอีก Some terrific running on the ball there. Those efforts are not going unappreciated. Now, who's going to be first to this? Yeah, that's top defending in preventing him turning, which can... โอ้โห โอ้โหโดนเราคืน It's in! A game of thrills, all square in the blinking of an eye. Yeah, and analysis of the goal should take a back seat to the Don't pay it importance side. of a committed reaction. This is wonderful to watch. That really was a thing of beauty, curled in effortlessly. Oh, that's a measured delight. The curl he applied was immaculate. อืม Galatasaray grab the equaliser and we're all square. Well, they just couldn't have responded any better, Peter. Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring, but you still มั have น to จะดี take แต่ the ก็เริ่มเอ่ยอีกแล้ว chances. Brilliant. Zaha. Oh, super ball. Tekdemir. Looking to break out here. That is good pressure, just hounded him off it. Souza. ไม่ And ฟา it's วล์หรอวะ Zaha. Fiddles it through. He's gone for goal! He's got away with one there. Well seen, saw that coming, and that's gone loose. Out of play for a throw. Midway through the first period, and it's looking quite a game here. ไปโอ้โหช่องเบลเลอร์เบล่า Most ยังติดอีก necessary. Yeah, that works for me. The denial of movement, blunt and brusque. Demir Bay. Ziyech. And Ziyech! Good stop, that wasn't easy. Well, you get a sense, Peter, that he could almost get to anything today. Piontek. Tekdemir. อืมฟาวล์เปล่า Demir Bay. จังหวะจะส่งอ่ะ Oh, nicely intercepted. ไม่ถึงอีก And that has left him in a heap. Now it's Piontek. Looking for the shapes to โอ้โห shoot. เซฟ Oh, the ball's run loose here. Joseph de Souza. Ndombele gets over and intercepts. Out to the left it goes. Now the counter. Turuc. He's left his man. Played out wide.
Piontek. ฟาว Shakshahir have a free kick. Perhaps the final meaningful act of the first half. Going for goal! And the pass is intercepted. Tekdemir has good running with the ball. That pass has been well intercepted. โอ้โห And he's running through. Shot at goal! ลูกส่งห่วยแตกมากเลยอ่ะ Done it! เฮียส่งพ่อมึงอะตรงแบบโอ้โห Not a defender in sight. He had all the time in the world. Well, to his credit, he managed to go Do through it. space to finish things off, but the failure to spot him was ghastly defence. Galatasaray get themselves into the lead. Yeah, they deserve great credit for turning things around, but they'll now need the defensive resilience to equal that attacking flair. He's shifting through the gears here. And that'll be the last act of the first half. So half-time, no shortage of action and talking points at both ends of the field. 3 goals to light up the crowd, and a fair reflection of the territorial state of play, with the half-time scoreline 2-1. So there was the first half. Well, Peter, I'm just thinking of the best way to describe that. Frantic, frenzied. It was unmissable and it was irresistible. Forget about the analysis on this one, just enjoy it. So we're just settling back into this second half. Well, it seems like the perfect situation for fortune favouring the brave. 45 minutes to finish! Oh, and they really should have been made to pay. Well, I think the opposition was pretty sloppy in creating a problem for themselves then, but he was onto it so quickly and very nearly made them pay. And we have our very first corner. Well, that's the first attempt, Peter, we've seen at one of those raking passes just to spread the play. It's gone out for a throw-in. Tekdemir, passing is crisp and sharp, and he's intervened well there. Back to Kolu, and it's Ziyech. Now Demirai. Zaha, a scorer already in the game. Ziyech! Well, now it's a race for the ball. And the cutback. Now it's Piontek. Chance to break. Souza. Still they trail, and time is ticking away. The attendance for this match was Another pass just keeps it ticking over. Oi! Başakşehir showing a little more urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required. There is an irresistible, irrepressible look about them here. Well, the question now is whether they can sustain it. มันตั้งตัวกันช้ามากเลย Oh, that was nice, but not quite the end product required. It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are being made like that. Souza. Istanbul Başakşehir looking to pass their way through. It's about risk-taking and boldness now. Are we going to see any activity from the bench? Moved เขารู้ on ช่องไป forwards. แต่ไม่มีช่องยิงว่ะโอ้โห A lot of space here, a real opportunity. Back to Kolu.
Gets away from his opponents. Picked out. It's Zaha! Tiktamir. Now it's Piontek. Closing in on goal. Over to the left. That pass isn't the best. Aktakolu gets a good foot in there. Plays a sharp little ball here. Up to meet it. Another chance. And he hits the net. กูพยายามแล้วแต่กองหลังกูไม่พยายามเลย A 2-goal lead and they're firmly in control. Ziyech with a predatory goal. Oh, Peter, you can't teach that. You either have it or you don't. His anticipation is on another level to everyone else's. Superb. Galatasaray take a 2-goal lead and are looking good for the win. Well, that's pretty much sealed it now. And surely, Peter, we're not going to see any complacency after that. Heading backwards. Pass is coming off in quick succession here. Oh, he's found him in space. ทำไมถึงเป็นอย่างนี้วะ That's a fabulous ball. Played out towards ทำไมถึงไม่ได้ยิงอ่ะ and there's his chance to lead the counter. Played backwards here. Oh, it's a promising build-up. This plenty of really nice passing. And the shot. โอ้โห Goal at his mercy, and somehow he's missed it. Oh, it's so very disappointing, but they can't dwell on it. They've got to go again. Simple as. Piontek. Now that's well seen too. Ziyech. And it's Ziyech. Piontek. Sanchez makes the interception. Spread out to the left. Could move up a gear here. Aktakolu. ทีมมีโอกาสแต่ทำไม่ได้เลยวะ So that's it. It is all over. Defeated, dejected, deflated. The ultimate disappointment. โอ้ยเป็นเฟลอีกแล้วผมว่าแบบนี้ต่อบอลพอได้เลยนะแต่ว่าหน้าต้อง2 ตัวขอลองใหม่เดี๋ยวผมไปเอามาม่าผมมาก่อน
ยจับคู่ไม่ได้เลยเว้ยจับคู่ได้แล้วถ้าเล่นแผนนี้นี่แบ็กอาจจะไม่มีประโยชน์ก็ได้นะถ้าแผนนี้มันเวิร์กจริงๆอ่ะอ้าวหนุ่มทำไมต้องให้รอเนี่ยนานเกินเบื่อจริงๆแล้วนะไอ้คนที่มันปล่อยจอยช่วงที่แบบจับคู่ได้แล้วเนี่ยเสียเวลาเป็นนาทีคนขอนั่งรอ The opening day of the competition accompanied by all the regular hope and expectation. ดูทรงวันนี้คงไม่ได้ลงแรงอ่ะเชื่อจะเอาเหรียญทองนี่ยังนานเลย Previous editions of this competition have provided so much drama down the years, so much romance as well. This year's vintage will no doubt do the same. You can sense that extra spring expectancy in everybody's step, even those of the officials. So let us hope that it lives. เฮ้ยอันนี้น่าจะตึงนะเนี่ยใช้เปิดสีม่วงด้วยว่ะ Galatasaray with the corner, there first. Oh, that was vital. เขามีสเต็ปของเขานั่นนะ Başakşehir can start a counter here. ส่วนเราก็สเต็ปของเราทำไมมันยิงง่ายจังวะ First blood drawn. The invitation was received with such a clever run, and he had that defence in utter confusion. I doubt very much that this was in the script. Leo Duarte. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing. Now, that looks a decent ball. He's got away. Opts to play it back. Out to the right.
Oh, good แม่ง read. เอ้ยขึ้นไปข้างหน้ากันหมด Cardi. เรียงเป็นหน้ากระดานเลยไอ้เปรต The space here, a real opportunity. He is through here. Mauro Icardi. Well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became too much. I think he's got to be a little quicker in his distribution then and get others into the match. Passing is crisp and sharp. Tiktamir. First quarter of an hour gone. Başak Şehir are really in a position where patience and prudence will serve them best. โอ้ Time's โห on their side. ถ้าถึงตัวนั้นนะเราจะไหลให้อีกตัวหนึ่งได้เลยอะ Chance to break. เอ้า Oh, มันอะไรวะไอ้เหี้ยบอลอยู่ข้างหน้าเลยอะ and again, they simply do not know what has hit them. He won't get many simpler than that, but he's certainly not complaining. Listen, he would have been advised ไม่เข้าใจว่าเกมนี้นะ as ฮะ a kid, and it's obviously etched in his mind now. Galatasaray take a 2-goal lead, and things should be comfortable from here on in. That second goal has such a polarizing effect on prospective moods. I mean, one team are under สอ more ง pressure ตัว now to get the next goal. มึง and the เลือก other ที่จะวิ่งพร้อมกัน fancy the chances of turning 2 into 3. Icardi. Turuts. เรียบร้อย Hits โอ้ one! Taken back almost at once. There's much frustration as to the lack of a touch to finish that off. Souza. อุ้ย Istanbul Başakşehir have a free kick. Leo Duarte. Played out towards the right wing. Driving forward. And it's Ziyech. Now who's going to be first to อุต this? ส่าห์สกัดได้นะเว้ยอุตส่าห์ดักได้แต่แม่งบอลยาวไปอีก Space out wide here. Well seen, saw that coming, and that interception was most necessary. And that's been intercepted. Oh, good spread. Souza. Played out to the left flank. Looks a foul. Yep, referee's given it. Well, I think the alternative was to stand there and do nothing while he tried to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is he? A real chance then to ease this unpleasant predicament. Great chance here from position A1. Can he put it โอ้โห away? เซฟอีก Well seen, saw Oh. that coming. Passes coming off in quick succession here. Joseph de Souza. Ziyech. They've got to make this nice and quick. Neither of these two want to come off second best. Gets his pass away. Has a go! And he's there to make the block. Galatasaray, corner number 2 then. And the header! เกือบไป And now they can spring out of defence. ดูมึงกันจัดเลย They've been denied a chance to develop any rhythm in อ the ยู่กันตั้ง passing หลายตัว department. มึงแค่วิ่งแบบวิ่งเพื่อเจาะทะลุกองหลังสัก This is ตัว a เดียว terrific run. กูขอแค่นั้นอ่ะ Oh, no question, that's a foul. Two added minutes สุด have ตีน been ว่ะเกมเนี้ย provided.
And it's Zaha. And the whistle's gone, presumably for offside. Oh, they could be caught ฉับ out บอล here. ลั่น He's left กอง his หลัง Mertens, shots on here. เชี่ยปวดหัวมากนะ For half time. Any strong opinions on the first half? Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a very good position, so why dither? โอกาสยิงเราครั้งเดียวอ่ะ Repeat their first half success with another show of strength. Here we go again. Well, this half might require them to produce a plan A, B and C. Levelling the score is easier said than done, but that will be the target. Get back on terms and then use that momentum to go again. Now it's Piontek. Now it's Turuts. Oh, shooting chance! เมื่อกี้ผมกดยิงก่อนหนั้นแล้วไม่ติดว่ะ Zaha, who has made his impact already. Now it's Icardi. Zaha. โอ้ย Icardi. Turuts. Ziyech. Up to meet it. Out to the left it goes. Piontek. Souza. Oh, good read. Over to the left. Piontek. เนี่ยมันยืนอะไรวะ And the shot! What a save from Muslera! And that's โอ้ฉับบอลแบบนี้เนี่ยเขา AFK นั่นน่ะ There's the hit! โอ้โห And the keeper passes the test. Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp. For this match was 72,306. Now it's Piontek. Bit of a communication breakdown there, it seems. And it's Zaha. Oh, easy pickings there. Now it's Zaha. Could have been dangerous, but it came to nothing. There really wasn't very much in that. Not far away from being a telling final ball. Look, the game is full of ifs and buts. If only the pass could have completed its journey. And that interception was most necessary. And that's been intercepted. Ndombele! แต่เล่นเกมนี้เราถอนหายใจกี่รอบ A collective sigh of relief from the defence. Well, I think the opposition was pretty sloppy in creating a problem for themselves then, but he was onto it so เกมนี้ quickly ทำให้ผมเหนื่อยใจ and มากๆ very เลยว่ะ nearly made them pay. เหนื่อยใจว่าจะเล่นต่อดีป่าวะ Souza chooses to go cross field. He's through here. Gets away from his opponents. Oh, well ไอ played. สัตว์เอ้ย Başak Shahir appear determined to play through the middle again, and guess what? โอ้มันโง่กันจริงๆเลยนะเว้ย AI เนี่ย And the finish! Oh, that was no routine save. Well, as Tesco, Peter, the keeper has just received an A+ grade. โอ้มาม่าอื่นหมดแล้ว And he smashes that clear. Galatasaray can counter promptly here. So what can they make of this? Passes short and sharp. อืม Torreira. Ziyech. Zaha. And he's in on goal. That's good defending, very good defending.
Istanbul Başakşehir needed that. They really needed it. Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was. Decent progress down the left. Played out to the right. That is good หล pressure. อดแดงจับบอลกันไม่อยู่แล้ว And here's Saha. Just 5 minutes remaining now. Torreira. And it's Mertens. Oh, he's seen that early. Used a certain sixth sense. This is the time you need that pace. บอลไหลผ่านหน้าผ่านตาขนาดนั้น Good read, needed to be. Piontek. Referee looks at his โอ watch เคโอเค and ทุกคน blows his พอ whistle. ละวันนี้ Istanbul สำหรับ Başakşehir eFootball puffed and puffed, but in the end, no joy. ผมไม่ไหวจริงๆว่ะเล่นแบบแก้ยังไงก็ไม่ไหวอ่ะจังหวะเกมเล่นยากมากเลยโอเคครับผมเดี๋ยวผมลงสตรีมละเอาไว้เจอกันวันหน้าแล้วกันไปแล้วครับผม